Dorang sodi pasar tamur baik ima ulus banugu ima tu anak dok bermain namion asal roh kami tulang kalau dan lain manuk patu habu ada seorang yang tua dan sudah yang kusakop balia dan sudah yang kusipan nami sesadia tulang tu soal dia pihak tulang si patu di tangan nami beradu tukang tulang ulima orang baca soal lima dia tulang kami gabi kalau dia perbus kami negro kami para patrol kami baik kamu mah nau patusi Jom-jom kami saja
viene, si olvida, el viene, si mucho ni onda, rumba tu son, si olvida. Yeah.
mulia itu Cek, sama dia Kaya iba. ba, Dek? Tatak timatiti. Oh. Yang huwag kahula-hula namin, ang hindi kita sa pagdongdongan natin. Molotupe. Aw magkamulate yung magkamulate yung may tatay di sa lupa pagpay na niya anak kontak. Jadi mulate mah. Dia mo anak ko namin. Mga banselas na namin ipapay na muna para di ba sa tikyon. Dinadongdok kami at kahula-hula muna do at katulang muna. Managtulak ka. Ngayon diso. Dinapasatog dalam niya asliruan namin dalam tanyang namin. Dinatubaw po namin para di ba sa tikyon. Totong do tuho di rohan mo, dinalaw ka sa garbok kami at kahula-hula muna. Tulad mula sa namin pa. Nagdalo na pinasahan ko na. Saya dia magdudu. Tuharapan ko'y pagkailangan na pinasahan ko na. Tanyang namin tutugat ka. Saya di basuh-basuh na. Maribagad na ma. Jalong muna. Sikat na pinasahan ko na. Ito kanya kahula-hulong mula tayo. Oh, natikinan na yung pinajagar ko muna namin. Nagtujagar ramahan at kaya anak ko namin. So ngunit madahonon namin. Magkamula tayo, patay na muna, pinasahak mo ito kami, apala di baga sakit yun. Doon namin mga sumundi muna dua-dua, bago ito na masalto, doon na marubiyan. Horas mahali at kahula-hula muna na magjalong, marsikap ganda nga di kami, at kaya na ko namin. Sila, yun na ako naliyan. Noy kuya man, alalaw maluto na mahita, upasahat namin mga Tuhan mo. Anak ko na dua, dos maruang ko. Jadi dihita dua. Kita dulu tulang surat anak. Sehingga surat nami itu do tolai do perbedaan. Napapuhon atau nauli do nalindan. Yung akpe pere do moruku bagasa tikyong. Napapuhon kan bagasa tikyong kapas-pas na pinasahan ko sulit. Akan nama kolong roh atau mengangap bumi di persuam tua berjawara sudah pasu kesatu tua taruh tua puna sudah cuma yang seperti cepul cuma cepul sudah pas-pasui apa mu main martuan jauh tutui nadu cuma nalod sudah pas-pas saya unang mamumba, saya unang mamose. Saat julu pasatan ulo so. Sa mamu sudah satu panggabian. Pasatan ulo so. Sam. Oke. Bagus sih kita partusi. Dia makanya dia pintu tadi, dibuka pintu. Awal dia.
Jadi bolong si kompor si Amparas, asaroy ko si Asta udu luto. Wah, bila sudah kau tu sonat. Jadi soalnya hadiah una.